Mae yna ychydig o bethau pwysig bydd angen i chi baratoi cyn i'ch mesurydd clyfar gael ei osod. Yn gyntaf, gnewch yn siŵr eich bod yn gwybod lle ma'ch mesuryddion nwy a thrydan, a gwiriwch eich bod yn hawdd mynd atynt. Os ydych chi'n meddwl gall hyn fod yn broblem, neu'ch bod yn meddwl bod eich mesuryddion nwy a thrydan presennol yn anodd mynd atynt neu ei lleoli, gadwch eich cyflenwr yni wybod ymhell ymlaen llaw. Fydd eich cyflenwr wedi cysylltu â chi drefnu gosod y mesurydd clyfar. Ni fydda'n byth yn troi fyny yn annisgwyl ar garreg eich drws. Pan fydd y gosodwr yn cyrraedd, fe ddylai roi cerdyn adnabod dilys i chi, a fydd yn cynnwys enw a rhif ffôn y cwmni yn ogystal â'i enw a llun. Fe allwch ofyn i weld hwn os nad yw'r gosodwr yn ei gyflwyno i chi. Fe fydd angen i chi fod yn bresennol pan osodir y mesurydd clyfar. Fe fydd hyn yn cymryd tuag awr ar gyfer eich mesurydd nwy ac awr am eich mesurydd trydan. Yn ystod y cyfnod hwn, bydd toriad yn eich cyflenwad yni am amser byr. Unwaith mae'ch mesurydd clyfar wedi ei osod, fe fydd y gosodwr yn egluro sut i ddefnyddio'ch sgrin ar ddangos glyfar newydd. Os mae mesurydd nwy sy'n cael ei osod, fe fydd y gosodwr hefyd yn cynnal archwiliad diogelwch ar eich offer nwy fel rhan o'r gosodiad. Mae'n werth cofio bod mesuryddion clyfar yn cael ei darparu heb unrhyw gost ychwanegol. Felly ni fydd rhaid i chi dalu am gost y gosodiad. Am fwy o wybodaeth am y rhaglen gyflwyno genedlaethol, ewch at smartenergygb.org neu cysylltwch â'ch cyflenwr yni.